Alhamdulillah, malam nyoe tanyoe ka meurumpok ngon ureueng tuha geutanyoe. Nan gobnyan Teungku Harun Tiro. Nyan. Mancang-mancang. Ngon Dedi ni, Bang. Jadi, kiban, kiban, Abu? Kiban? Kiban, maksud jih, kiban. Assalamualaikum. Nyoe ureueng tuha geutanyoe. Nyoe lôn keuneuk teumanyong nari beu baroe. Neutulông peugah sahabat Dedi bak adék, amanah lôn ngon Sulaiman Camat Tueng Pria. Kamoe nyoe mantong. Ya, ya. Pasilok, Ishak bin Ilian, Bakhtiar, Syabudin mantong, di Tiro lôn mantong, kami lheueh geuh tali, ka meuninggai. Luri mantong, Aman Syah mantong. Ya, kamoe nyoe ureueng geupangke lé wali, ureueng proklamasi 4 Desember. Ya. Nyoe lôn Teungku Harun, Tiro Meunasah Mancang. Ya, sapat beuet ngon ayah neuh. Ya, berarti. Lôn sapat beuet di Dayah Blang ngon ayah droeneuh. Lôn nyang tagun bu wali awai. 8 buleuen lôn tagun bu wali ngon Cik Uma. Jadi Abu, meunurot perkembangan droe, bak neukalon kondisi nanggroe tanyoe uroe nyoe, kiban akan ukeue nyoe, Abu? Kiban meunurot? Kondisi tanyoe saat meunyoe inoe lagèe, ya, eungkôt buhuk lam ie, ya. Iya. Aneh. Aneh. Ya. Aneh. Kiban makna jih eungkôt buhuk lam ie, Abu? Hai, mumang, mumang. Eungkôt buhuk meunyoe mumang ngon ie, ureueng tanyoe mumang ngon péng kon. Kon pungo. Betul. Pungo. Ya, ya, ya. Kon agama tapeujroh, kon bangsa dia jadi, kon bangsa tapeujroh. Kan? Ya, ya. Pungo. Dumnoe keureubeuen deh. Kan? Ya, ya. Ya. Syahid jeuet, syuhada jeuet, jadi karena geuamanah lé wali, di Teungku Syekh Ibrahim Blang Keumot. Ngon Teungku Syekh Ibrahim kuliah Syekh Ibrahim geupeugah, bak nyang gasien saré, bak nyang kaya sikarong, rukok ngon bakong, kupi ngon saka. Meunyoe kungkon han geupike-pike, geuyue peubeudé glông rusa geupeugah. Bak tuha-tuha geuyue tem kawé keurileng lam glé lé lagèe na. Meunyoe hana péng ngon bloe beudé, geuyue jak meutoke meunyoe beulanja. Oh, ka lheueh péng jak bloe beudé, u Norway ngon Swedia. Ya. Nyang pat tanyong, nyang meunan beureusi geupeugah. Ya, ya, ya. Nyan ka deungoe aneuk muda. Ya? Nyoe haba ureueng chik geutanyoe peugah nyoe, siurat teuk ka deungoe, bèk ka peugah haba nyang kheun-kheun ya ka inan. Nyang keulingan. Jadi kondisi geutanyoe uroe nyoe, Bu, ibarat lagèe eungkôt hu lam ie. Hanjeuet, hanjeuet. Oh, salah kau. Buhuk, buhuk lam ie. Gubernur GAM, ya. DPRK GAM, bupati GAM, neupeue GAM. Meuteupeue ong ka iman lé awak droe di sabe meunyoe rakan sikilo di Tabang Leta nyoe 10. Ya, aneh. Aneh. Nyoe keu eungkôt buhuk lam ie wai lôn. Ya, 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 ya. Jeuet tacok kebijakan, jeuet tacok segala macam karena droe teuma nanggroe. Ya. Mana-mana ngam nyang nyan di Tabang saban leubeh bayangkan. Ya. Ya, ya. Tapi lôn teuingat beureusi geupeugah meunoe. Mirah putéh hitam tanda lambang Aceh Merdeka, bak teungoh buleuen bintang tujoh ngon nam burak ngon singa. Nyang putéh beureuséh han riba, nyoe bacut riba ureueng peujuangan. Ya. Garéh nyang mirah beuhe leupah meuturot hana bak buet nyang putéh walau buet maté tu. Buleuen deungon bintang tam Tuhan ngon Allah Taala. Ureueng Aceh. Islam. Ya, ya, ya. Singa nyang agam lambang huköm bijaksana. Ya. Saboh miliar keunong huköm, saboh rupiah keunong huköm. Meunan geupeugah lé wali. Ya, betul. Nah, kanun wali, burak nyan kanun wali Islami peugah agama. Kan duek ikan tu preh-preh pan saboh miliar ke. Ya. Pat meuji reuloh peugah, pat pesantren reuloh, pat nanggroe nyang reuloh agama, keunan tugaih wali, cara ureueng Aceh wali. Lé buleuen dah. Buleuen nyoe Sinabang, buleuen nyoe Meulaboh, buleuen rawon Aceh kan duek lam kantô wali. Ya, nyan ka teupat Abu. Nyan lagèe, memang lagèe ilmu-ilmu ya, memang wali, memang tugaih. Lagèe nyang geupeugah. Ha, teuma wali geutanyoe kiban inoe, Abu? Di kadang keudroe ureueng bèk lôn kheun, dipeugah awak, andai kai droe. Ya, ya, peugah awak. Awak. Peugah keu beutôi awak. Nyoe payah salah agam lé. Droe teuma Aceh ka. Ya, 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 ya. Salah-salah pokoknya wali. Tapi na lôn deungoe wali geutanyoe sama geudeubah Jumat tanjeuet ke sebab cara hana ibu kadang. Oh. Nyang geukheun pepatah jameun, ya, ya, letak benda pada tempatnya. Ya. Meunyoe kupi hitam, kupi hitam boh lam gla. Seulandai hitam boh lam mesin. Ya, ya, ya. Letak benda pada tempatnya. Wa kullu ma bi ghairi ilmin ilmi. Nyang na ileumèe ada beutôi. Ya. Karena Aceh, beda seurama Makkah kan? Seurama Makkah. Ureueng dan jih agama pimpin ateueh lah. Ya, ya. Meunan. Ya, nyan hai rakan-rakan lôn, nyan kan deungoe na peupatah ureueng tuha. Nyan, jadi uroe nyoe bansa tanyoe uroe nyoe kan ibarat Eungkot, kiban Abu nan manoe? Eungkot buhu lam ie. Eungkot buhu lam ie. Ureueng mat agama tan jiteupeue agama, ka reuloh. Nyan, pimpin. Jadi uroe nyoe, tanyoe kan bansa Aceh dari ibarat eungkot ka buhuk ngon ie. Mana lam sejarah eungkot buhuk ngon ie? Jadi nyang keu lagèe nyan, teurimong gaséh. Wahai rakan-rakan lôn nyoe ka neukontak kan, ka neupeugah mantap Abu segala macam kan. Jadi nyang keu lagèe nyan rakan-rakan, bahwa geutanyoe uroe nyoe bansa Aceh ibarat eungkot buhuk lam ie. Jadi nyan saleuem dari Teungku Harun, mantan, peue kheun, AM. Jadi nyoe letting droe geuh wali. Jadi saleuem keu pertama lagi kepada Teungku Musanna juga. Kepada Musanna Tiro. Dedi, kemudian Dedi. Ha, kiban Mukulis Cut Lem. Kiban keadaan inan bak tanyoe aman. Ha, sagoe matang aman ah. Oke, terima kasih Cut Lem. Ka nonton kamoe nyoe, nyoe kamoe na lam kawasan Pidie dah beuh. Oke lah, ka jeuet lah meunan rakan-rakan mandum. Nah, jadi nyan neudeungoe peunutôh haba Abu geutanyoe bahwa bansa Aceh uroe nyoe sementara ilée siat bujroh, kemudian kondisi geutanyoe uroe nyoe ibarat eungkot buhuk lam ie. Ya, assalamualaikum. الله أكبر. Betul tu ya. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe keuh na di dalam kantor UN atawa PBB nyang na di Jenewa. Nyoe bak acara tanggal 29 buleuen 11 2018. Salam solidaritas, hidup rakyat! Hidup!